ang programang magbibigay ng tamang gabay sa pagnenegosyo. Pakinggan at panoorin ang mga ekspertong magiging guest dito. Isang show para sa negosyo. DWIZ Negosyo. Kasama sina Lito Gagni at Jerry Urbina tuwing Tuesday, Thursday at Friday, 2 p.m. Pakinggan ng live sa DWIZ. Panoorin ng live sa Aliw 23 at i-follow sa lahat ng digital channels ng DWIZ, Facebook, YouTube at DWIZ News App. Huwag munang magplano, huwag munang sasabak, huwag munang papasok sa negosyo nang hindi napapanood ang show na Negosyo. DWIZ. Matalinong pagtalakay sa mga usaping pambayan. Hihimayin ang bawat detalye para mailabas ang katotohanan. Kasama ang walang pinapanigan kundi ang tama. Orly Navarro. Orly sa IZ. Orly sa IZ. Orly in the Morning. Orly in the Morning. Orly in the Morning. Orly in the Morning. Good morning! Okay. Magandang, magandang, magandang umaga po sa inyong lahat. Maabig, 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 magayagay a kabwasan ed balang sinansakey a pinablin dumerengel na sayan a programan Orly in the Morning. Kaantabay tayo ed technical side, si Richard Olanday. Say amigo yo, your one and only, say kabusol na saray trolls. Kabusol na saray matatakew ed gobyerno. Inaro balet na saray nalalames tan mananisia ed katuaan. Okay, tani, maganat si Ramil Velasquez. Sige, maabig ya kabwasan lad sikayon amin ditan ed Pantal Norte, amin a dumerengel na programan Orly in the Morning. Programan pakarengelan na saray manonaan iran impormasyon, balita. Pakaasolan na aral, aliwan panderal. Pakalaan na inspirasyon, aliwan konsumisyon tan alta presyon. Magandang, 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 magandang umaga po sa inyong lahat. Naimbag nga bigat, naimbag nga agsapa kadakayo amin, Apo, nga dumdumngeg ti daytoy nga programa tayo. Sapay koma, dakayo iti nasiaat nga kasasaad tatta nga aldaw iti Martes, petsa 5 ti bulan ti Agosto, tawen 2025. Happy, happy birthday manaya ed kinen General, retired General Polly Cayabyab. Policarpio Cayabyab. Happy, happy birthday, Paring Polly. Good morning met ed kinen Architect Jun Gutierrez. Wala ni amod Chicago. Okay, tondaan ti ni tay greetings. Tama na yan! Bastusan na! Atan. Wala man a kansion, ah. Siopay angansion ed saman? Parokyano. Parokyano. Tama na yan! Bastusan na! Nako, grabe, nagagawad Sangguniang Panglungsod diad siudad tayon Dagupan. Atati, agagi mi ra. Kung ayaw nyo sa pagpre-preside ko, kung mali ang pagpre-preside ko, itanong nyo na lang sa DILG. Agay, agay lay abig. Anto tan ey, awa? Tumabi ka na lang, makinig ka na lang. Tumabi ka na lang, makinig ka na lang, pagkat ikaw si Dada, walang karapatang magsalita. Dahil siya nag-iisa. Tumabi ka na lang, makinig ka na lang. Ay, nako. Tama na yan! Tama na yan! Bastusan na! Grabe, wa. Elected official, atati, agagi mi ra, konsehal ya imbutos na saray Dagupeño. Datin number one itan ya konsehal et natan naging kulilat ya bukbukor toy oposisyon, pero ilalaban to so kanepegan, karapatan na saray ombaley, aray Dagupeños. Lapud sikato kono et sagabal, wala siyang karapatang magsalita. Hindi siya dapat bigyan ng mga pribilehiyo. Kaya tumabi ka na lang, makinig ka na lang, pagkat ikaw si Dada. Diba? Wala man kansion eh. Apo? Apo Hiking Society? Oh. Pagkat ikaw si Dada, walang karapatang magsalita. Kami lang na mayorya, kaya't tumabi ka na lang, makinig ka na lang, o lumabas ka na lang. Agay la ya, ah? Oh, di bale ta agatan ontakot, aga ontakot tan si Councilor Dada Manawis Rina Makalanda. Apo na duaran mayor ya nansirbid siudad na Dagupan. Former Mayor Opring Manawis, tan si former Mayor Liberato Llamas Rina Senior. Nananalaytay sa kanyang dugo ang pagseserbisyo sa tao. Pero babastusin lang ng, ewan ko kung ito ay tawag natin dito, sila ba ay Pilipino? Para kang nagiging dayuhan sa iyong sariling bayan. Hindi ba't porke kayo ay mayaman, kailangan may respeto rin kayo sa kapwa-tao ninyo. Hindi dapat niyuyurakan, hindi dapat inaalipusta. Tingnan nyo na, ha? Kita nyo na kung anong klaseng ugali ng isang leader, Tatay Gagimira. Tay mangidadaulo na sangguniang mangidadaulo na sangguniang panglungsod diad siudad tayon Dagupan. Naani, ay, parengel tayo tan so privilege speech nen Konsehala Dada Reyna no antoy agawa karuman ditan ed sangguniang panglungsod. Makaoley ki la ya manmutektek ed satan, mantebek ed satan, no kasi duga so gagawaen da, Tatay Gagimira. Okay, walan tampol so reaksyon nen amiga Madam Dina Pereira, say kuanto, say gagawaen da ed si Konsi Dada, balbaleg ya kabastusan, patnag ya anggapoy respeto da, aray walad administrasyon ya abolok, diktator, kuanen Dina Pereira. Wala man lanti imbalikas nen Senador Tito Sotto ya aya et in-post met itan nen Councilor Chito Samson kasumpalan ya sikato a dadengelen iraraman a Tatay Gagimira so explanation to ed sangguniang panlungsod ed agawan regular session. Ya antoy in-post to? "Kung takot ka sa isang politiko, hindi ka dapat nagsenador." Tutukoyen to ya si Senate President Chiz Escudero. Natan, no interpret tayo met itan, i-localize tayo tan a Tatay Gagimira, say gabay ton ibaga man nen Councilor Chito Samson, kasumpalan ya sikato met et agda anggano recognize-en ed sangguniang panglungsod ta i-explain to labat imay botos to ed saman ya agawan urgent kuno ya session ta we are under the state of calamity, hindi na pwedeng kontrahin ang pagpasa ng calamity fund. Ta agda met kokontraen, ipapaliwawa da labat no anto kasi so nepeg ya gawaen, no anto ra so measures, ta piano mas marakdakep so panangikurang na relief ya anggad natan amayamay ni kabarangayan ya anggapo ni akawat lapu lantid gagawaen da nin sinsian political rally o miting de abanse so panangibunog na saratay relief a Tatay Gagimira. Hindi ka dapat naging konsehal kung takot ka sa isang politiko. Kung takot ka sa isang politiko, hindi ka dapat naging vice mayor. Reading between the lines, a Tatay Gagimira, may papalapag nen Councilor Chito, quoting Senador Tito Sotto. Pero wadtan ya ontatalindeg ya ilalaban toy karapatan, kanepegan na saray Dagupeño. Ya bukbukor to, pinabli mi ran dumerengel so wadtan ya mangilalaban na saratay tawagen tayon makanepegan o tawagen tayon makabaliksan ya panangilaban ed interes na saray ombaley, pinabli mi ran dumerengel. Say nai-advise ti labat la ed kinen Councilor Dada Rina, keep it up. Stand up for your rights. As well as the rights of Dagupeños. Walay abasak diay, atateng, agagi mi ra, ha? Say kuanto, "When they gather against you, it means your light is too powerful for them to face alone." Ano pankakasakeyan da ka? Gabay ton ibaga, atateng, agagi mi ra, say bosis mo et mas maksil, makmaksil itan ya arapen mo ra yan, anggaman ontan bukbukor mo. When they gather against you, it means your light is too powerful for them to face alone. Maski nag-iisa ka diyan, ha? Maski nag-iisa ka, kung ikaw ay pinaglalaban mo ang karapatan ng buong bayan, pinaglalaban mo ang iyong karapatan, mabibingi't mabibingi sila. Aliwan voice in the wilderness itan si Councilor Dada Rina ditan ed Sangguniang Panlungsod. Ompaway so ugali da la ra ya, ompapaway lay walna ugali na sararayan totoon mamayaman kasi. Mayaman ira eh. Ya sikato tay anta da, say makapanyari kuarta, kanyan anggano karapatan na sakey ya individual o saray ombaley, ag da la tan dengelen, igatin da ka, ta lapud sikara et mayaman ira. Pero akin, dakel so ontan la, atateng, agagi mi ran onaalsa, dakel so mampapalandey lapud kakulangan na hustisya. Ya sikato tan so balbaleg ya problema tini ed bansan Pilipinas, atay insureksyon, insurgency. Anggad wala ray totoon mapag-api. Say makapasinagem, makapadismaya, wala ray wadtan ed Sangguniang Panlungsod, ompalakpak ni ra, maneelekan ni ra, ya apparently agabayan da so imbaga tan ginawa na say presiding officer ya tatawagen tayon honorable iran miembro na Sangguniang Panlungsod. 28 minutos kasumpalan alas 6 ed kabuasan. Anto kasi, antoy makasengeg lapud analo ed eleksyon? Ya say gabay da et anggapoy manalon oposisyon, say gabay da amin lan gawaen da et yes ma'am, yes sir ki lan amin ditan? Ya anggano nanenengneng yon aliwa, anenengneng yon baluktot et ipinaglalaban yo ang katiwalian, ipinaglalaban ninyo ang kasinungalingan. Dapat ipaglaban ang katotohanan at karapatan ng mamamayan. Araya, atateng, agagi mi ra. Kuantan antoy ugali da ra ya. Kumbaga, no i-describe mo ra ratan, singa wadtan ya mamalinis-malinisan kabaleyan. Singa ra ostrich ira ratan, pero los binos, ha, pero los binos. Ilelebleb da ulo da, pero paway-paway so ebet da. Ay, nako! Tinatago yung kanilang mukha, pero labas naman ang kanilang puwit. Atan may ostrich sa tatay gagi mi ra ontan. Ilebleb to may ulo to. Wala nengneng. Ha? Nababaingan ak, nababaingan ak. Ilelebleb toy ulo to. Pero paway-paway so ebet to. Tala mo, so description ko eh. Anggapo ni arum ya, Ken, singa naibaga tayon adjective ed pan-describe ed ugali na sararayan at opisyal tayo diad siudad na Dagupan, pero los buenos. No mangipopost ira ed social media, ay, bali-bali so panawagan da, mankakasakit tila, anggapo la tay bangayan, wag na tayong magbangayan, wag na tayong mag-away-away, magkakaisa na lang tayo. Pero kasumpalan to tan balet, inengel mo ra ramay ipopost to. Dederalen to balet imay kaiba to met lamlamang. So, antayo, no wala ray ontan iran totoo ya mansasalita, you better watch their lips and read their hips. Nani, explica ti la met itan. Kabaleyan, watch their lips and read their hips. Or read their lips and watch their hips. Antoy ibabaga to? Antoy gagawaen to? Andi tan yo nanengneng tan. Pero issue ti lambengat, issue. I am not against ed sararatay wadtan iran totoo. Amay gagawaen da, amay aksyon da, atateng agagi mi ra. No makanepegan kasi ra ratan a aksyon? Bilang tatawagen ti ran honorable or honorable? Sumpalay politika, move on ki la. Asumpala ra ratay wadtan iran no walay kapalpakan yo et itetel yod arum a totoo o kalaban yod politika. Ay sus. Naani, parengel tayo tan so privilege speech nen Councilor Dada Manawis Rina Macalanda. Nilirad satay reactions to met ed impalapag na say presiding officer, Honorable Vice Mayor Brian Cua, tumabi ka na lang. Wala nang karapatang magsalita. Sikayo ran kabiangan met na miembroy Sanggunian, iyan sakit yo met itanay so kaiba yo, ta atay Sanggunian is a collegial body itan, aliwan individual. Institusyon itan. Iyan sakit yo tay institusyon yo. Siabalang yo lagi et duga tay gagawaen yo, dederalen yo tay institusyon yo. Nababalaw kayo ed saray matalisiw iran totoo, aray makatalos iran totoo. Palakpakan kayo na saramay sinasaliw yo. Pero raramay matalisiw iran totoo, kababaing kayo, mabambanday kayo. Oh, itanong na lang natin sa DILG kung tama ba ang kanilang pagpre-preside. Kasi ontan ya lanang so rason da. Kung may reklamo kayo sa pagpre-preside ko, itanong nyo na lang, ireklamo nyo na lang sa DILG. Nako. Ito may ibaga nen Councilor Alpe, "Matagal na kayo diyan, mag-aral naman kayo," kuanto. Mag-aral naman kayo. Huwag yung dinidiktahan kayo. Wala met imay nababantayan kod social media, bali-bali tan tutumbukan ko si Attorney Mike Operario. Marakep iray ibabalikas to. Makaasul ka na aral. Kaya hindi dapat makialam ang taong walang alam. Kailangan mag-aral tayo. Magmatyag tayo. Mag-isip tayo. Madali lang naman yan eh. Pipiliin mo lang, tama ba o mali. Pero, maski na mali, dahil sila'y nakikinabang, nagiging tama. Yung mga honorable diyan, pero los buenos. 36 minutos kasumpalan na alas 6 ed kabuasan, tuyay nababasak ya ibabaga to diay. Sa panahon ng kalamidad, bawal ang sagabal, kukanto. Agda met kokontraen itan so pangipasa na abitlan ipasilong so siudad under the state of calamity tan man-appropriate na saratay calamity fund, masyado ran maganat, pero diad panagbunog na sararatay relief, anggad natan wala ni ra so agga ni abunogan, tan wala ray manaanap, nakar to la itay relief na siudad tayon Dagupan, ta say naibubunog et manlalapud DSWD, kuanda. Pero antayo, say pibabaga to yay Vice Mayor na siudad ay, "Tama na ang dada ng dada," kuanto. "Aksyon na." Ay, nako. Pwede kang umaksyon, dapat naaayon. Hindi yung nandiyan ka lang na rubber stamp o puppet diyan na kung saan ka nila itulak, saan ka nila hilain, anggano ipatingurngur da ka, okay lang bengat itan ed sika. Okay, amay-amay a greetings, amay-amay lad tan so manririak, atateng, agagi mi ra. Pero naani la ra ratan ta dakel met ni ray issues ya dapat ni ran iparungtal tayo, aside ed saya so controversial issue ya nagagawad Sangguniang Panglungsod. Ya bastusan, atateng, agagi mi ra, arap-arapan ya bastusan. Ya say manggagawa et aray tatawagen ti ran honorable. 39 minutos kasumpalan na alas 6 ed kabuasan, wadya ni ray pakabat manlalapud saray manangantabay. Orly in the Morning. DWIC. Sumasakit ang katawan, kumikirot pa ang iyong tiyan. Ang mabisang palaban ay Pauliniment. Mabisa ang Pauliniment, may Sikapmo Extract ingredient. Mabisa ang Pauliniment, mag-Pauliniment. Pau, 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 pau. Walang aw sa pau. Methyl salicylate plus menthol plus camphor is the generic name of Aldrich Pau Liniment. If symptoms persist, consult your doctor. Maglaro sa Bingo Plus app para tuloy-tuloy ang premyo at saya. At malay mo, mapanalunan mo pa ang jackpot prize sa first online live stream bingo sa Pinas. Bingo Plus, bingo sa saya plus sa panalo. Gaming for 21 years old and above only. Visit pagcor.ph/regulatory or email keepitfun@pagcor.ph. Game responsibly. Keep it fun. Maglaro sa Bingo Plus app para tuloy-tuloy ang premyo at saya. At malay mo, mapanalunan mo pa ang jackpot prize sa first online live stream bingo sa Pinas. Bingo Plus, bingo sa saya plus sa panalo. Gaming for 21 years old and above only. Visit pagcor.ph/regulatory or email keepitfun@pagcor.ph. Game responsibly. Keep it fun. Download Bingo Plus app now on Google Play and Apple App Store for a chance to win up to 935 million pesos jackpot prize. Visit bingoplus.com to learn more. With Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Gaming is for 21 years old and above only. Game responsibly. Keep it fun. High blood, salot, milyong-milyong katao na ang namamatay sanhi nito. Kaibigan, baka ikaw na ang susunod. Siak ni Misis Flordelisa Barbosa, ti Rosario, Santiago City. Agtawen ak ti 63. Mano nga tawen nga aglutluto akon, ta adda karinderiak. Mariknak agpipikel ti im-imak iso nga nangngegak ti radyo, datoy agas nga Pau de Arco, pinadas ko. Mayat met ti epekto na. Do ti food supplement nga napadpadasakon, awan ti epekto na. Datoy Pau de Arco, idi nagtumarak, mano nga aldaw laeng, haan nga agpipikel ti imakon. Awisen kay nga mangpadas, tapno maikkat met dagita rikriknaen yo, saksakiten yo. Kaya, kaibigan, buhay mo'y ingatan. Mag-Aldrich Pau de Arco Herbal Capsule na para kalusugan mo ay garantisado. Uy, suki! Manaanap kayo na mamuran sasaliwen, malinis tan sariwan panangan para ed agew-agew ya ponsiya no walay okasyon? Walay suggestion mid sikayo. Gali la ed Macador Market, ya diman makasaliw na mamura, sariwa, tan malinis ya sasaliwen ya karne na baboy tan baka, manok, sira, pising, tan nandoroman rekado para ed panangan. Narumog yo met ed Macador Market so saliwan na dry goods, groceries, panangan, tan wala met so lakoan na prutas. Anto ni sirin so alagaren yo? Gawa yon nandoroma so ponsiya yo agew-agew ed Macador Market. Lukas agew-agew so Macador Market, manlapud alas 4 ed palbangon anggad alas 8 ya labi. Bisita ki la ed Macador Market, Galvan tan Zamora Street, diad downtown ed siudad na Dagupan. Mga suki, narito na ang pinakabago at budget-friendly na grocery outlet sa Calasiao, ang Victoria Place Magic Supermarket. Housewares, school and office supplies, mura at best quality ang mga groceries. Komportable at sa bayan pa mismo. Magic Supermarket, housewares, school and office supplies sa Victoria Place, Poblacion, Calasiao, Pangasinan. Magic Calasiao Supermarket, housewares, school and office supplies is now open to serve you from 8 a.m. to 8 p.m. daily. Located at Victoria Place, Poblacion, Calasiao, Pangasinan. Si Julita Kilantang, 55 years old, San Vicente, Liloan, Cebu. Experience ko, ang sugar count ko, talagang malaking ibinawas. From 568, ayun, nag-138 na lang. Isa sa kaibang naranasan ko, yung may reaksyon ang katawan ko. Unang-una sa pababawas ko, halos araw-araw malaking ipinagbago. Papasalamat talaga ako sa Ikarma. Dahil sa Ikarma, malaki ang binawas sa sugar count. Salamat sa Ikarma. Mahalagang paalala, ang Ikarma Nara Tea at Capsules ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Hindi umuurong sa pagtulong, ikaw ang gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Let's go to Magic. Huwag mag-panic dahil may Hulog and Easy Installment mas pinagaan. Bawal ang babagal-bagal. Bawal ang kukupad-kupad. Mabilis na ang panahon, kaya maiiwan ka kapag hindi ka nakasabay sa bilis ng panahon. Presyo ng gasolina, saan traffic, saan hindi. May strike ba o wala? At mga balitang importante sa buhay ng commuter na Pinoy sa DWIZ Pasada Balita. Live sa DWIZ AM Metro and Mega Manila, DWIZ News FM Regional Stations, Aliw Channel 23, at naka-live din sa lahat ng DWIZ digital accounts. Kasama ang magbibigay ng kakaibang drive sa umaga, John Ibañez, DWIZ Pasada, Pasada Balita. Tuloy sa pagbabalita ng tama, paglilingkod ng tama, Lunes hanggang Biyernes, 7 a.m. DWIZ. Orly in the Morning. 46 minutos kasumpalan na alas 6 ed kabuasan, tuloy so programa tayo. Orly in the Morning. Pakaasolan na aral, aliwan panderal. Pakalaan na inspirasyon, aliwan konsumisyon tan alta presyon. Good morning ed kinen Rock Galang ditan ed Chicago, USA. Kukumustaen to ray pamilya Galang dia ed Dagupan, ditan ed Mangaldan, lautla ed kinen amigo, kumpadre, classmate Norlo Galang, tan si Engineer Galang. Antayo, antoy nansiudotan da, ah? Nansiudot ira, simyudot ira ed kinen Councilor Dada Rina nen sikato, atatoy gagim ira, so nansulat ed kinen Mayor Belen Fernandez. Samay amal lanti so gabay to met ya tepeten, atatoy gagim ira. Pero sikato et onsusuporta met ed sararatay programa, what is legal and moral ya ipakurang nen Mayor Belen. Onsusuporta tayo, lautlad satay state of calamity, aliwan sararatay state of decomposition. State of shock. Aramay state of ken manilambengat so anta da. Aramay nadidecompose la may panagnunot da ey. Nagdalaan tay duga tan aliwa, agdalaan tay matunong. Anggapo la, nababalang lay moral sense, atatoy agagi mi ra. At lapud nanenengneng ti met ya ibabas da ed social media na sararamay trolls tan aramay blind followers. Say kuanto lanti, araratay ontan la, mantepet labat ed tan mangiter na suggestions ed saratay ontan iran nagawan distribution of relief, kailangan tayo raratay listaan for transparency and accountability. Natan ni labat et dakdakel ni manaanap, nakartulatan so relief na siudad, kuanda, asumpalay bagyo, anggapo ni nanaawat da raratay arum ya nanlapud city government. So, wala ray akawat nanlapud national government, DSWD. Sa ibabaga lanti nen Councilor Dada Rina, ya sa panahon ng sakuna, ang kailangan ay transparency, accountability, at malasakit sa kapwa. Anggano bukbukor to, nag-iisa ako sa oposisyon, pero hindi ako nag-iisa sa katwiran at konsensiya, kuanto met. Hindi po pang-aabala, hindi po sagabal, hindi po kontra ang pagtatanong. Due diligence po yun. Kasi asanay la ra ya no antoy imbaga to, amen. Whatever the whims and caprices, atatey agagi mi ra, they will succumb to the mayor, sararatay whims and caprices to. No walay tepeten mo, walay isurihim, walay suggestion mo, say ibabaga to, sagabal ka, madada ka, sagabal ka, kuanto. Kanyan antoy gawaen, tama na yang dada, bastusan na. Makinig ka na lang, tumabi ka na lang. Nako, anto phone ya itulak mo, iguyor mo, ipakan mo. Wadya la ra so mapalasapas iran kabiangan na sararatay trolls, atatey agagi mi ra. Sige labat. Trabaho yo tan. Na ipaglaban ang baluktot, ituwid ang baluktot, ipaglaban ang mali. Trabaho yo tan. Tepeten yo tay Mayor Lim. Akin, antoy pibabalian to tay Mayor Lim? Anggapo la tan ed akin, sikara lay akayurong. Akin, nabebembenan toy pundo na baley sirin. Siopay manbebemben na pundoy baley, ah? Anggapo lay pibabalian na Lim administration dia, anggapo lay pibabalian na pamilya Lim ed saya o politika ed saya. Asumpal la so panaon da. 3 years lay apalabas. Man-apat taon ki lad tan, eh, ibabali yo ni so Lim, anggad sarayan kaplesan, ag kayo maka-move on. Antoy kasalanan na Lim, ipibabali yo ni rad tan. Nansalita lay ombaley. Wala met iraramay aga makapansalita, tatapalan lanti. When money talks, gapo lay grammar. Never mind the grammar when money talks. Asumpal la tan. No gabay yo, di welcome kayo dia ay. La kayo dia, mansalita kayo dia. Irong kayo dia, bakanti ya. Iter koy pankanawnawa nen samay amot-amot kayo, ya ibabagak lango la, ilebleb yo may olo yo, amot-amot kayo, paway-paway balet may ebet yo. Ostrich, di ba? No gabay ton ibaga tan, no paway-paway may ebet to, ta inlebleb toy olo to, ibak ka lang. Come out in the open. Ag kayo manamot-amot. Ni siak, sankanengneng yo ak, nababantayan yo ak, di ba? Sikayo ay, kankabak ko ra identity yo. Anggapo pa? Pero natalusan ta kayo, ta sikato tan lanti trabaho yo, kanepegan na ya onggalaw kayo, onkontra kayo, kanepegan ya amin a baluktot et peteken yo, ta wadtan lanti tan ya pansuporta yo ed satay patron yo. Ta, siyempre, anggapo la tay katuaan, anggapo la tay mattek, anggapo la tay duga, basta walay kuarta. Duga tan kasi so gagawaen dad kinen Councilor Dada ya lames-lamesen dad tan ed Sangguniang Panlungsod. Sige pa. No atan kasi et makatwiran, makanepegan, iparengel tayo, ay, iparengel tayo, tati gagimira may babalikas nen Councilor Dada Rina. Unaan amay pangipasada na saratay calamity fund ya wala labat so ipapalapag to, tati gagimira, dadengelen, barabaraen dad tan ed Sangguniang Panlungsod. Sikato may sinyudotan da nen sikato so nansulat ed kinen Mayor ikakerew to lanti, iraratay transparency and accountability. Antoy maoges? Anto tay maoges ed ipapalapag nen konsehala? Wala tay maoges ed satan? Sige, paspasan yo labat so man-react, sikiran trolls. Ababalang yo lagi. Asumpalay delap. Delap lamet na trolls. Delap na reaksyon manlapud saratay trolls. Amin kayo ya trolls, laki la dia, mansalita kayo dia, arap-arapan. Kayo amot-amot ed palda, ta ambanget ditan. Kakalek si Richard Olanday. Amot-amot kad palda, ay nako. Naalipuspusang kad tan. Anapen da tay relief manlapud siudad na Dagupan, ta saray nanaawat da kono manlalapud DSWD. Pigara, tepeten tayo, pigaray inappropriate da ed kuarta na parad satay calamity fund. Sige pa. O, atan dapat tayon nakabatan no pigatan, atatey gagimira, so inappropriate dan pondo, pinabli mi ran dumerengel. Malasakit at pagkakaisa, walk the talk. Anto ray ipopost yo ed sararatay Facebook yo, diad account yo? Manatawag kayo na unity, manatawag kayo na malasakit at pagkakaisa, pero tira ki lan tira balet. Ay, nako. Anto sirin eh, ag ti la onesel. Ha? Ti la onesel. Ni amin lawari lan managpalapag et gawa to la, bukbukor ko labat la diay mangipapalapag no antoy nagagawgawa. Kasalanan ko ni? Nako. Tay calamity fund, atatey gagimira, ta kuarta na ombali itan, dapat walay kanepegan tayon nakabatan no iner iraratan so panggagastusan. Kan tayo kasi balbaleg so pondo, atatey gagimira. Diad ibabaga na ley, atatey gagimira, atay calamity fund na local government unit ya atan et governed by Republic Act Number 10121, Philippine Disaster Risk Reduction and Management Act of 2010, and relevant Department of Budget and Management, DILG, NDRRMF guidelines. Say ibabaga to tan, atatey gagimira, say LGUs, local government unit, et required ya man-set aside na at least 5% na satay estimated revenue from regular sources as their local disaster risk reduction and management fund, LDRRMF. Tinao ni tan ed satan ya 5% 30% et onla automatically allocated for the Quick Response Fund, which can be immediately used in times of emergency or disaster. Ya singa satay apalabas ya agawa dian delap tan bagyo. Samay remaining 70,000 et parad preparedness, prevention, mitigation, and rehabilitation efforts. No say annual budget or regular income na LGU et 1 billion, say LDRRMF, 5% of that is 50 million. Nunot yo tan, ah. No say budget tayo et 1 billion, say 5% to tan is 50 million. Out of that 50 million, say 30% et onla diman ed quick response o quick response fund. Aya man so 15 million for emergency use. 30% na 50 million is 15 million. Say 35 million is for disaster preparedness and long-term recovery. Ontan so procedure to tan, atateng, agagi mi ra, nilira ed satay 5% ya inggetar ya budget parad satay calamity fund, ya no onsabi tan kadapadapan or nakalawit fund. Pero no atay calamity fund et sikato ni tan so pankuartaan, ay nako, asikaso yo ta ambelat so buelta ed sararatan. 2 minutos kasumpalan na alas 7 ed kabuasan, panangipatuloy ni na programa tayon Orly in the Morning. Kaiba yo ni siansia so amigo yo, your one and Orly. Mapalasapas la ray text messages, ha? Ani, agaon ton damet yay troll, sige lan begat, pulyan yod tan. Basa yo la, sikiran mambabantay ed sayan programa to, siki lay mambasa ed sararatay ibabalikas dad tan. No kasi ta araraya et matonung iraratan a pinabli mi ran dumerengel. Antoy nagagawa natan, amayamay la ray negosyo, pwesto ya mankakaput la, atateng, agagi mi ra. Nengneng yo, nankaput la lamet may 7-Eleven ditan ed Arellano. Nankaput la may kaabay ton McDo. Okay lan bengat itan, manepeg labat iraratan. Duga labat itan ya napirdi negosyo, mankaput so negosyo, nabankrupt iraratay negosyante. Ayos lang yan! Ipaglaban, ipaglaban natin, ayos lang yan. Tama lang naman ang mga ginagawang proyekto, maski nakakasira ng negosyo, okay lang yan. Nasabi-sabi panaon, atateng, agagi mi ra. Akin ya onla ra diad siudad na Dagupan, akin et wadya, atateng, agagi mi ra, so tatawagen tayon Center of Commerce. Ta wadya ra so financial institution, wadya ra so tatawagen tayon educational institution, wadya ra, atateng, agagi mi ra, so malls. Ya aliwan tanto man ya baleg, pero no onyan nagagawan sitwasyon ed siudad tayo, atateng, agagi mi ra, ya ni natan anggapoy uran, anggapoy uran, akin et danum. Ha, danum, atagey natan. Atagey natan da so danum. Halos 1.03. Nasaan na yung ano dito, Mang Richard, yung print nating ano, yung high tide? Oh, nawawala kasi dito. Sa dami ng mga dokumento. Dito ka muna at hahanapin ko yung kwan. Magprograma ka muna rito sandali at hahanapin ko yung high tide na ano. Halika dito, Ka Edwin. Ito na, ito na. Oh, sige. Diyan ka na lang. Pinaprograma kita. Ayaw mo naman kasi. Ta ako maghahanap. Oo. Alam mo yon, reverse. Ay, manggugo ka. Nasaan ba rito? Parang hindi ito, ah. Timetable for Dagupan City this week. Ano to? 0.4 meters, Tuesday, 5:34 AM. Actually, paglabas ko ng bahay, ano eh, mataas na yung tubig eh. Kasabik dia ed Rizal. Di ba, mayroon tubig sa may Rizal? Sa may kanto? Oh. Anggapoy uran, ha? Anggapoy uran. Atateng agagi mi ra, tagtagey la tan ya karsada ninilibit da tay Rizal Street, pero ompaway ni drainage so danum. Nasabi-sabi panaon, kuanko lanti, ya araray financial institution dia, no onyan lanang so kipapasen tayo, ya perennial problem itan so pagkadelap. Araraya so financial institution, educational institution, onalis la ra ed siudad na Dagupan. Ninanenengneng yo la natan. Say mambubom, Calasiao. Kato naaligwas. Tutumbok la ra tay kinira, other municipalities. Ya onaligwas, San Carlos, Alaminos, aratay siudad, Urdaneta, diman la, halos amin so babatikan na negosyo. Nasabi panaon, nalabusan ti la dia ed siudad tayon Dagupan ya dati-dati, sikato ya so tatawagen tayon Prime City of the North. Ta wadia lanti so kalakal, wadiay negosyo, wadia so edukasyon, wadia so financial institution. Pero no ontan ya nadedelap iray bangbangko, nadelap so PS Bank, nadelap so City State Bank, nadelap so arum ni ran klase na bangko dia, so building da, ay antoy gawaen da, on-transfer la ra ed mas atagtagey ya lugar. Pero sikato met ti gabay to lanti, la kayo diad dalin ko, la kayo diad panayarian ko, dia tayo, dia tayo develop, manggawa tayo balon siudad tayo dia. Siopay may nabangey? Pero anengneng ti met so epekto, tatay agagi mi ra, saya palabas labat ya nantumbukan ya bagyo, di ba? Aman mismo so pangipapasenan to diman. Asalinap met na danum. Gabay tayo tan ya onekal iran amin dia ed ken, iraratan ya negosyo tan, nako, antoy nagawad siudad tayo, ey? Aya labat la palabas ay, kaput ya amin so negosyo dia ed AB Fernandez Avenue. Alabusan ti la naani, natan labat ni laus la. Atay ibabaga tayon anggapoy nagawaan tayo ed saratay danum ta abay tayo na ilog. Andi, agyo dapat isipen ya helpless tayo. Dapat manunot tayo na paraan. Aliwan satay anggapoy nagawaan tayo, ta sikato tan so gabay da, eh. Amay magmaliw tayon helpless, ta piano ompeket tayod sikara. Katotan so gagamiten da ya tanikala o gulong-gulong ed sikatayo, ta piano magmaliw tayon beholden ed sikara. Kailangan mangawa ra na mas marakdakep iran pulaing. At ibaga yon anggapoy nagawaan tayo, ta abay tayo na ilog. Ay, nako. Nengneng yo pay agawad kinay Marikina, ey. Ilog met imay kawalaan da. Akin, nantabon ira. Andi, nangkutkot ira. Antoy ginawa dad Pasig City, antoy ginawa dad Global City. Say Marikina nen saman, babantayan da, basta onooran la, babantayan da la tan so level na danum. No nasabi la may 17 meters ya kalarem to tan, onlipwa lan amin so danum, eh, pero antoy agawa, eh? Nen nanggawa ra na say proyekto, atateng agagi ra, pumping diman, di antokaman la tan, amay pangkutkot, ya singa water impounding. Anto agawan da? Remedyoan da. Akin, anggapoy remedyo sirin. No ati ibaga tayo, ya, no antoy imbaga na leader, andi, ta global warming la tan, man-adapt ti la, anggapo lay nagawan tayo, helpless ti la, ya singa panagsalita na presidente, tan arum ira ya political leaders. Ontan so ibaga dan rason, ta piano sikatayo et ondipindi lan ondipindi ed sikara. Walay nagawaan, no talagan say pondo et duga so babatikan ton panggagastusan ed sararatan ya proyekto parad saray tatawagen tayon flood mitigation projects. Anto ilalastog na presidente? 5,500 ya flood mitigation na projects. Iner? Nanggaway dayat ed saratan a mitigation projects da. In the same manner, diad siudad na Dagupan, ta agawan da ra ratay tagey ya kalkalsada. Ni tay piris itatagey da ni anggan natan ag ni asumpal et dinelap to. Say De Venecia Highway ya atagey la, adelap ni. Good morning ed kinen Architect Max Magsano. Kumusta laman so interview ed sikara ya titawag yod saray, may thesis yo, blueprint yo rad tan ya interview ed sikara parad say flood mitigation project? Inaral da tan, ikukurong da natan? Oh, anggapo? Wala ra tan ya suggestions yo bilang sakey ya arkitekto, ay no araraman ni inhinyero ya makatalus ed satan. Say kuanda lanti, agyo dapat deralen so topographical flow. Aga nayari mantabon, kuanen Engineer John Celestine nen saman na National Irrigation Administration ya in-interview mismo na DWIC nen panaon na 2018. Anto met so ibabaga nen Engineer Dion? Daratan dinengel, they are the fool on the hill. Anto ibabaga da, eh, di agmaliw ya tua. No nen panaon komun nen samay manona, ninmuonan panaon nen panaon nen Noa, ya si Noe, ya elek-elekan dad palandey, niman lay ambagel manggagawa na say barko, kuanda, walad tagey na palandey, the man, the fool on the hill. Nen asabi la ey. So, 40 days, 40 nights ya uran ey, anto agawad sararaman so manelek-elek ed sikato nia? Sikara so onaan ya nalner ed abitlan dilubyo. Ontan! Araya panangipanunot lan bengat. Asumpalay politika, anggapo lay pibabiang da na say apalabas ya administrasyon. Ag kayo mantetetel na apalabas ya administrasyon. Ayan administrasyon so nenengnengen tayo natan. Ag ti met da dederalen so inkatoo to, say ibabaga tayo dia, amay nagagawa, ara ti trabaho to, no aliwa. Ya aliwan siak labat so mangibabaga, aray eksperto la, atateng, agagi mi ra. Actuations, araratay actuations, ha? Aliwan in person, aratay personalidad, inkatoo da, andi. Issue lan bengat so pantotongtongan tayo dia, anggapoy personalan, pakaasolan na aral, aliwan panderal. No agmo natalusan, oh, huwag ka dapat makialam. Hindi dapat makialam ang taong walang alam. 14 minutos kasumpalan na alas 7 ed kabuasan, wadya ni pakabat, manlalapud saray manangantabay. Orly in the Morning. DWIC. Oras hatid sa inyo ng Bingo Plus. Download Bingo Plus app now on Google Play and Apple App Store for a chance to win up to 935 million pesos jackpot prize. Visit bingoplus.com to learn more. With Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Gaming is for 21 years old and above only. Game responsibly, keep it fun. Isinagawa ng Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO ang kanilang pinaka aabangang Agent Summit noong May 13 sa Foro de Intramuros. Ang highlight o theme ng naturang summit ay Beyond the Jackpot, a commitment to responsible gaming. Sa opening remarks ni General Manager Mel Robles, binigyang diin niya ang mahalagang papel ng mga ahente o agent sa pagsusulong ng responsableng paglalaro. Dagdag pa ni GM Robles, tuloy-tuloy ang PCSO sa kampanya nitong digital transformation. Ito yung patuloy na pagpapahusay ng sistema ng remittance systems at pinalakas na cybersecurity measures. Isa sa mga panauhin na nagtalakay tungkol sa responsible gaming at paglaban sa illegal gambling ay sina PNP Chief Nicolas Torre III, Usec Gilbert Cruz ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC, mga kawani ng PCSO tulad ni Miss Fe Celebrado III ng Product Standard Development Division at Department Manager May Serielles ng Information Technology and Services Department. At para sa report na hindi umuurong sa pagtulong, Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Siak si Romeo Castro, nakatira sa Manat, Binmaley, Pangasinan. Ang edad ko po, 57, tricycle driver ang hanapbuhay ko. Nung napa-check up ako kay Doktor Glenn Soriano, nalaman nila na may diabetic ako. Ano, kasi po, yung nararamdaman ko parang iba na yung direksyon na parang hindi ko alam kung nahihilo ako, ano, kaya tumigil na akong pagta-tricycle. Yung una, 164 yung blood sugar ko. After 2 weeks, nung nag-take ako ng Ecarma, naging 100 na lang po. Kasi nung umiinom ako ng Ecarma, marami akong, ano, pagbabagong nararamdaman. Saka yung mga ganun, mga nararamdaman ko, nawala lahat. Gaya ng parang nanghihina, yun, nung nag-inom ako ng Ecarma, yun, maraming pagbabago sa buhay ko, saka yung sa sarili kong kalusugan. Sa ngayon, hindi na ako nanghihina, bumabalik yung lakas ko. Sa ngayon, ginagamot ko ang sarili ko sa tulong ng Ecarma. Ako po'y magpasalamat sa Ecarma at ang mga kasama ko diyan. Subukan natin ang Ecarma, gamutin natin sa sarili natin. Mga nakikinig po, subukan natin ang Ecarma para masubukan ang benepisyo nito. Mahalagang paalala, ang Ecarma Nara Tea at Capsules ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. It's not magic, wag mag-panic, dahil may Hulog and Easy Installment mas pinagaan. Promising fast and easy, no need to worry. Customer service friendly, kaya everybody happy. Magaan ang buhay, maganda ang buhay. Magaan ang buhay sa Magic Appliance Center. Magic Appliance, dito'y kompleto. Appliances, furniture, computer, and so much more. Lahat ng gusto mo, mabibili dito. All of these and more, para lang sa inyo. Shopping kay gaan, shopping kay ganda. Magaan ang buhay sa Magic Appliance Center. Magaan dang buhay! High blood, salot, milyong-milyong katao na ang namamatay sanhi nito. Kaibigan, baka ikaw na ang susunod. Siak ni Misis Flordelisa Barbosa, ti Rosario, Santiago City. Agtawen ak ti 63. Mano nga tawen nga aglutluto akon, ta adda karinderyak. Mariknak agpipikel ti im-imak iso nga nangngeg ak ti radyo, datoy agas nga Pau de Arco, pinadas ko. Mayat met ti epekto na. Do ti food supplement nga napadpadasakon, awan ti epekto na. Datoy Pau de Arco, idi nagtumarak, mano nga aldaw laeng, haan nga agpipikel ti imakon. Awisen kay nga mangpadas, tapno maikkat met dagita rikriknaen yo, saksakiten yo. Kaya kaibigan, buhay mo'y ingatan. Mag-Aldrich Pau de Arco Herbal Capsule na para kalusugan mo ay garantisado. Hindi umuurong sa pagtulong, kawanggawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong, suki! Narito na ang pinakabago at budget-friendly na grocery outlet sa Calasiao, ang Victoria Place Magic Supermarket. Housewares, school and office supplies, mura at best quality ang mga groceries. Komportable at sa bayan pa mismo. Magic Supermarket, housewares, school and office supplies sa Victoria Place, Poblacion, Calasiao, Pangasinan. Magic Calasiao Supermarket, housewares, school and office supplies is now open to serve you from 8 a.m. to 8 p.m. daily. Located at Victoria Place, Poblacion, Calasiao, Pangasinan. Nakikita pa ba ang pagmamano sa mga Pilipino ngayon, lalo na sa mga kabataan ngayon? Meron siguro, pero yung iba, inuutusan pa. Huwag sanang mawala ang tradisyong ito na nagpapakita ng paggalang sa nakatatanda. Atin ito, Pinoy ito. Kapag nakakita ng kabataan, paalalahanan at tanungin, "Nagmano ka na ba?" Isang paalaala para walang makalimot. Hatid ng ALC Group of Companies, Aliw Broadcasting Corporation, Station DWIZ News Nationwide, DWIZ News FM Regional Group, Home Radio 97.9, Aliw Channel 23, City State Properties and Management Corporation, Vista Hotel, Manila Grand Opera, City State Tower Hotel, City State Asturias Hotel Palawan, Eternal Gardens, Eternal Plants, Eternal Crematory Corporation, Eternal Plants Mortuary and Chapel Services, Asian Security Services and Investigation Agency, Eastern Defender Security and Services Inc., at ng Red Falcon Detective Agency Inc. Sumasakit ang katawan, kumikirot pa ang iyong tiyan. Ang mabisang palaban ay Pau Liniment. Mabisa ang Pau Liniment, may Sikapmo Extract ingredient. Mabisa ang Pau Liniment, mag-Pau Liniment. Pau, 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 Pau. Walang aw sa Pau. Methyl salicylate plus menthol plus camphor is the generic name of Aldrich Pau Liniment. If symptoms persist, consult your doctor. DWIZ. Orly in the Morning. Panangipatuloy na programa tayon Orly in the Morning. Itan la, makapalek so nagagawgawa, maneebatan la ra. Maneebatan la ra ed sayay FB na DWIZ, pinabli mi ran dumerengel. Orly in the Morning. Nengneng yo labat la, nabasa yo labat la. No siopa kasi so kinsaraya. Ibabagak la lanti, pero los buenos, halos gawa to lan amin a istasyon. Gawa to lan amin a istasyon. Pero salamat, mga trolls, ta mamomonitor kayo dia. Thank you, thank you, ta momonitorin yoy programa tayo. Kien agyo gabay so mandengel ed arum a istasyon sirin. Antayo la, ya talagan gawa to la. Ay, labat lay kontrabida, kanyan dia ki. Oh, pero manebatan kayo, manebatan kayo, sige. Si Mian Landingin Castro, tan ayay si Max, tuya lan tuya, balo ka labat lamet, eh, ya, balo lamet yan na ngaran. Kuanen ta si Max Coach. Ay, si Mascots. Mascotikos. Ay, Mascotikos. Aliwa, Mascot. Mascot. Antayo may mascot? Oh, man, mascot. Ya may akin. Ano ni may mascotikot manaya? Aliwa man, aliwa man. Nakukutikot la ingen ya amin dia ay so issue sa tateng kagimira. Si mascot, amay no singa bibilang, wala, Jollibee mascot, kanto, si, di ba, wala ra man, Richard, araman may mascot, wa. Oh, mamanaya kono. Eh, no, amay-amay iray. Masko. Thank you, thank you. Namanderengel kayo. Atin komersyal, kontrata tan. Eh, wala mo so datin komersyal na CSI dia. Kuan ta, kinatag la ra man rin yo. Kasi gabay da mo to. Dahil tagay komersyal, pero tunda ka, ah. Anak ko, hindi mo ta. Ta issue mo labat lay pantotongtongan tayo, nating personal. Kung tunda issue, no, dugay gagawaen yo. Itdan ta kayo credit no marakep met. Di ba? Mangiiter ak met na Kindiay, marakep iran credit no anto ra may aksyon yo ya diad press release labat. Oh, kapigan may sinmuporta ed satay ibabaga yon wala nang sidewalk vendors, wala nang mga magpapark diyan along the sidewalks or magpipwesto along the sidewalks. Alisin natin yung mga extension ng mga pwesto. Ay, pinmalakpak ak ed satan. Angiter ak na komendasyon ed satan, sinmuporta ak ed satan. Pero up to now, wadtan met ni lamang, amay pangipanunot ko sirin, panderal man. Pakatulong man, lautla no wala ray nanaogip ed pansitan, di ba? Nothing personal. Sa issues lang tayo mag-uusap. Sikato ibabagak lanti, no mambilang open kayo, laki diyan, eh, mansalita kayo. Express your opinion. Amin, nanenengneng da kayo, asin nga siak, sankanengneng yo, babantayan yo ak. Ag kayo naamot ed palda, kanko, ta ambanget ditan. Oh, ni, bali-bali manbantay. Bali-bali manbantay. Ano, manbabantay kayo, nengneng yo ra tay maneebatan ed reactions da, chat da, tatay gagi mi ra. Okay! Iparengel ti pa. Nanto may ginawa da ed kinen Councilor Dadarina karuman. Tan antoy reaksyon met nen Councilor Dada Manawis Rina Makalanda. Ang suggest ko lang po ay tumabi na lang kayo sa gilid at manood na lang kayo. Maraming salamat. Mister Chair, nais ko lang pong sagutin at linawin ang issue pong ibinato nyo sa akin kaugnay sa aking kahilingan na mabigyan po ng staff. Mister Presiding Officer, malinaw naman po sa lahat, lahat po ng mga kasama nyo sa supermajority ay nabigyan nyo po ng staff. Pero ako lang po ang hindi. Kaya malinaw din po yung tanong ko sa inyo, Mister Chair, ano po yung inyong dahilan at ako lang po yung inyong pinagkaitan? Ako po ba ay hindi halal ng taong bayan? Ako po ba ay hindi miyembro ng Sangguniang Panlunsod? O dahil ba ako ay nag-iisang oposisyon, kaya hindi ako karapat-dapat bigyan ng staff? Ba ako ay nag-iisang oposisyon, kaya hindi ako karapat-dapat bigyan ng staff? Mister Chair, gusto ko rin pong balikan yung tanong kanina na ano ba ang kinalaman ng... Mister Chair, gusto ko rin pong balikan yung tanong kanina na ano ba ang kinalaman ng staff mo sa taong bayan? Ang staff ko po ay may kinalaman po sa taong bayan dahil sila po ang tumutulong sa akin sa opisina, sa pagproseso po ng dokumento, paggawa ng ordinansa, paggawa ng mga resolusyon, pag-review ng mga dokumentong ibinibigay sa ating opisina, pag-follow up po ng mga concerns po sa barangay. Dahil po sa kanila, Mister Chair, mas maayos, mas mabilis, at mas epektibo po akong nakakapaglingkod. Mister Chair, hindi po ito personal. Hindi rin po ito luho. Isa po itong suporta para po sa mas mahusay na serbisyo publiko. Mister Chair, opo, alam ko pong pribilehiyo o privilege ang pagkakaroon po ng staff. Pero wag naman po sana nating gamitin ang pribilehiyong ito at gawing kaparusahan na sa mga gaya ko po. Kung tunay po kayong naniniwala, Mister Chair, sa patas, makatao, at transparent na pamumuno, sana naman po ay maging pareho ang trato nyo sa lahat ng halal ng bayan. Kahit hindi po tayo magkakampi sa politika. Wala po akong ibang hiling, Mister Chair, kundi po ang makapagtrabaho ng maayos at makapagsilbi po ng tapat. Sana po ay wag niyo po akong hadlangan sa bagay na iyon. Gusto ko rin po kayong balikan sa sinabi niyo po kanina na tumabi ka na lang. Hindi ko po alam kung biro po iyon kasi nagtawanan po kayo. May nakita pa rin din po akong may nagpalakpakan. Dahil kung biro po yun, hindi po ako natawa. At kung ito po ay seryoso, Mister Chair, mas lalo pong masakit pakinggan. Hindi lang po bilang konsehal, kundi po bilang tao. Ginoong Presiding Officer, hindi po ako naupo rito para lang manahimik. Ako po ay hinalal ng taong bayan, hindi para tumabi, kundi para po tumindig. Hindi para manood, kundi para po magsalita. Hindi para sumang-ayon sa lahat. Hindi para kumatawan sa mga hindi po naririnig. Kapag sinabihan mo po ang isang halal ng bayan na wag pong magsalita, ang sinasakal mo po ay hindi lang ang kanyang karapatan, kundi po ang boses ng taong nagtiwala po sa kanya o sa akin. Hindi rin po ako pumasok sa politika para makisiksik sa mga komite o para po makipagpalakpakan sa lahat ng desisyon. Nandito po ako para bantayan. Hindi rin po ako pumasok sa politika para makisiksik sa mga komite o para po makipagpalakpakan sa lahat ng desisyon. Nandito po ako para bantayan ang tama at ipaglaban ang nararapat kahit ako lang po mag-isa. Ang pagsasalita po ng katotohanan, lalo na po sa panahong napakahirap pong magsalita, ay hindi po kabastusan. Ito po ay, sa tingin ko, katapangan. Kaya paumanhin po, pero hindi po ako tatabi at hindi po ako tatahimik. Hindi rin po ako tatalikod. At hindi po ako tatalima sa utos ng kung sinong may kapangyarihan, kung ang kapalit naman po ay konsensya at dangal. Sa puntong ito, Mister Chair, I will rest my case. Alam ko na po ang sagot nyo. Malinaw na, kahit masakit. Dapat din po sana atang masanay ako. Masanay ako na siguro dito mismo sa loob ng sanggunian, ako ay pagtatawanan, pagkakaisahan, at madalas ipapahiya ng mismong taong dati ko pong hinahangaan sa larangan ng pampublikong serbisyo. Ako na lang po ang uuwi nang may bigat sa puso. Pero buo ang prinsipyo at tahimik ang konsensya. Yun lamang po, mag-ingat po tayo sa pag-uwi. God bless you all po. Balikas nen Councilor Dada ditan ed Sangguniang Panlungsod, ginawan panag-insulto ed sikato, pambabastos ed sikato na presiding officer ya, "Tumabi ka na lang, makinig ka na lang, huwag ka na lang makialam sa sesyon." Grabe, awa. Igabay da, no anto may gabay da la, whatever their whims and caprices, sikato la. Amen, amen, amen. Por 10 por ciento. Amen. Oh, tama ba si Councilor Dada o mali siya? Amin, wala lay staff da ed Sangguniang, walay 10 ra, walay 20, walay gawa da lan amin. Pero amay sakey ya, agda labat itdan na sakey ya kaantabay to labat, katulongan to ditan ed pamprepara na saray dokumento, antokaman la rad tan, resolusyon, ordinansa, o, ay nako. Okay, ekalen ti la ta, anggapoy kanepegan to, pero kailangan wala met so pribilehiyo to. Ta aliwan sikayoy mansuisueldod sararatan ya totoo ya empleyado. Aratay empleyado yo, anggano katulong yo lad abung yo no manbilang, wala la ray inaawit yo. Driver yo lan personal iraratan ya say mansuisueldo, siyudad. Katulan tin ikekerew da, iraratay kangaranan na saray GOs, contract of service, no siopa ra ratan ya aka-payroll ditan ed City Hall, babayaran na saray ombaley. O, ibabaga yo, transparent. Sige pa sirin, akin ag yo iter so records, pati saray kangaranan na saray scholars. Ni ompapaway labat la ed saya a palabas ya kalamidad. Anto ray ibabaga na saratay arum ya kabiangan na barangay kapitanes. Oh, ag kayo nayari ya mangala na relief dia, anggano dia kayo ombobotos. Pero ag kayo dia manaayam, kuanto, di gabay ton ibaga man ey. So, gabay ton ibaga, mayamay so non-registered, non-residential voters ya wadya ed siudad tayon Dagupan, di ba? Ya araraman, akarehistro ra dia, omboboto ira dia, linma ra dia, ta mangala met iray relief. Ag nayari, kayo dia nayarin mangalay relief, ta kayo dia manaayam. Anggano kayo rehistro kayo dia, anggano ombobotos kayo dia. Kayo dia manaayam. O, santo gabay ton ibaga man ey. Ha? Araratay non-residential voters, araratay scholars, ya aliwa ran taga dia, ya araramay arum et narel ed droga, ya taga ra arum a baley. Siopay manpapaaral ed saman? Aray kuarta na Dagupeños, dugatan. Sige, kon dugatan, ipagtanggol yo la no duga ra ratan. Perdien ti lay kuarta tayo. Tony arum, ya amot da ran records, kangaranan ditan. Ni, aya labat lay calamity fund ay, anapen da tay calamity fund na siudad, no nakartutan. Wala ray man-tetext, karanglaan kono, anggad natan, anggapo ni inawat dad saratay calamity fund. Iner ni ra may arum ya anggapo ni inawat yo dia. Karael. Icha-chat da ra ratan, akin ey, ta balbaleg a pundo so in-appropriate na siudad ed satay calamity fund, akin anggapo onsabin calamity ed sikayo, eh. Sananini iter na barangay, sananini national, kulanto tay calamity fund, ey, na siudad, ey. Wala met so akawat, babaga to, expired ni. Ditan ed Island Barangay. Walad sakey ditan ed Island Barangay, akawat na saratay expired. Kapi may impuesto. Imporward dad siak iraratan. 40 minutos kasumpalan na alas 7 ed kabuasan. Ano piano ibaga yon Aliwa tayon bias dia, ibabaga yon bias. I am inviting you, ya onla dia lantin mansalita, siopaman, trolls ka man, la ka dia, mansalita ka dia, idipinsam la tay gabagabay mon idipinsa. Baluktot ka man ta nandi. Sige, dan ta kay pankanawnawa, la ka dia. Basta man face to face ti labat la ya manaarap. Iyarap yo tay lupa yo, aliwan samay ilebleb yoy lupa yo, ta ompapaway so ebet yo. Andi, maanag man. Maanag, ambangebanget man. Okay. Kuanto met ya ay nen 09687436038. Mabuhay, Councilor Dadarina, sa mga pahiwatig niya at sa natatak sa puso at isip ni Mayora Belen at mga kasama niya na councilor. God bless you, Dada. More bless for you. Kuanto yan nen 09687436038. Araramay trolls ya ay manririak dia ay eebatan da la na saramay wadtan iran viewers tayo. Sika-sikara la so man-eebatan. Don Ramon Bautista Senior, kumusta lay Region 1 Medical Center? Kumusta met la, John Ray Bautista, so Region 1 Medical Center? Dakel ni tambal ditan. Oh, by the way, manalwar kayo ni, may anengneng ko la lamet ed video social media ay. Imagine mo man, nanbanggaan so single motorcycle tan tricycle. Nansian imay sidecar ed samay motor. Eh, grabe man ya impact. Waleri mo tan, NMAX versus tricycle. Amay tricycle, nakal may sidecar to ed samay motor, agaylay kakasiltutan ey. I think walay inatey amod saman ya agawa. Okay, say ibabaga nen Greg Tumanan Jr., amay kansion kono nen Neil Young ya Helpless. Helpless, helpless, helpless. Sikato tay gabay day ipamutektek ed sikatayo. Ya anggapo lay pag-asa, wala na tayong magagawa. No! Dakel so nagawaan. Ed satan a karakel na pundo, karakel na kuarta, dakel so nagawaan. Aliwan satay ayuda lambengat, relief lambengat. Ya say kuanen Attorney Mike Operario, "Magkano ba ang dangal mo?" "10 piso lang ang dangal mo," kuanto. Gabay ton ibaga, araratan so panangilako na boto. Hey, amayamay so wadtan iran mangiiter na suporta ed kinen Councilor Dada Manawis Reyna. Gabay ton ibaga, hindi ka nag-iisa. Maraming nagdadasal para sa'yo. Laban lang! Walang mananalo sa katotohanan. Yung tulad nga nung nasabi ko na talagan anggano bukbukor mo ditan, anggano ambonen da ka lad tan, anggano ambonen da ka lad tan, anggapoy nagawaan da raratan. Anggapoy nagawaan da ta walad sika so katuaan. Walad sika so ontan lan basak lamet ya, "When they gather against you, it means your light is too powerful for them to face alone." Anggano bukbukor mo, atay bosis mo, makmaksil ed sikaratan ya arapen mo ra. Atay liwawam, makmaksil itan ya arap-arapen mo ra dahil wala ka namang tinatago. 45 minutos kasumpalan na alas 7 ed kabuasan, okay? Panangibasa la na sararatay viewers and listeners tayo, kumusta ki lad tan ya amin ya manderengel ed kaabungan da, ed panamegley na say radio, aratay manderengel ed luganan da, manderengel ed opisina da, manderengel ta mambabantay ed FB account tayo. Aramay apalabas a tabon-tabonan lay kangaranan da, pasinsia ki la. Say kuanen na Kagawad Mirna Esteves, agaylay panagbastos da ed sinen Councilor Dada. Laban lang po, hindi ka nag-iisa, kuanto. Si Georgie o Jorge Coquia, si Annalyn Oliva, pakitanong po kung may gamot pa sa Region 1, sir, kasi may pay ang anti-rabies, may bayad daw. O, yan. Ewan ko nga ba kung nagsasalita ang ating Pangulo, libre na lahat. Pero pagdating mo naman sa ospital, government hospital, adda, anggapo met, aliwa met ya libre manaya. Kasabi met saratay health center, hospital, aliwan libre. Pero antoy ibabaga nen presidente, libre ang gamot, libre ang sagot na yan ng PhilHealth, ang ospitalisasyon mo, pagpapagamot mo. Nako, drawing. Buds Vidal, Ray Martin Espinosa, o John Ray Bautista, wala konoy kinditan, anti-rabies vaccine yo ditan. No wala man, akin et saliwen, akin et bayaran. Ya, mananap ka ni na arum iran aketket na aso. Kanya say ginawa nen Edwin Inong, no sikato aketket, impaketket to met may agi to, ta piano duara ra. Ya, mampatambal, ta mampaanap iray sananey ya aketket na aso. Di kalokoan iray gagawaen da dia. Jima Sibayan na Busto, Edwin Siralde, Pat Molina Ong, more blessing sa'yo, Councilor Dada, laban lang sa mga maling gawain, kuanto. Si Juliana Padilla, ano na ang nangyayari sa siyudad ng Dagupan? Tapos na ang eleksyon. Nasa liderato yan. It will reflect doon sa leader yan. Greg Tumanan Junior, Bogs Vidal tan si Van Vidal, Ambi Cantago, Presi Lumibaw, flying colors lay voters manaya, kanto ay dakel. Miriam Bulataw ditan ed Urbiztondo, Pangasinan, Armando Segundo, Eva Mendoza, si Atoy Castro, Oh, Atoy Castro, bilib na bilib ako sa elected official this 2025, pero parang nagdadalawang isip na kami. Malayo pa ang eleksyon. At saka yung mga ganyang hinaing, pero los binos, mababaliktad din yan pagdating ng eleksyon. Nalikna ti la, nen amay antis eleksyon, amay so ginawa dan pangitagey na karsada, amay so nanrireklamo, wala rin man na proprotesta, wala rin. Kasabi eleksyon, antoy. Si Mian Landingin Castro, say kuanto, bakit kaya yung mga majority na lang ang tumabi? Wala namang sila say sa SP dahil namamanipula at dinidiktahan lang naman sila sa gawain nila sa Sangguniang Panglungsod. Si Napoleon Co, good morning, Idol, at kay Sir OJ Ventinilla. Grabe ang lakas ng loob niya na sabihin tumabi na lang siya sa gilid at manood. Nahalal siya ng taong bayan, kahit nang vice mayor siya sa syudad, wala siya sa katayuan para sabihin niya yan. Magbigay ka rin ng respeto, kuanto. Ha? Hindi yon na lantarang pangbabastos. Pinakita niyo tuloy na para kayong walang pinag-aralan at sunod-sunuran lang kayong parang tuta dito sa syudad. Respeto lang kung gusto niyo rin na respetuhin kayo, kuan. Reaksyon itan, ha? Grabe, sinasakal niyo si Konselor Dada. Nakakatakot na, kuanto. Si paring Jojo Litson Vallejos, masyado ki met la ya sanpanginaen ed gagawaen yo kindi Councilor Dada, singa anggapo lay eleksyon ya ontombok. Good luck ed sikayo ya sanpanginaen no ontok ya eleksyon, kuanto. Sige. Munggo ang utak, kuanto, agi, pibrin sirin, ah. Ay, nako. Ana Pidlawan, ay grabe so pampapabaing dad Councilor Dada Rina, andi bali, idol, ikerew lad si Lord no antoy marakep ya nagawa ed sikara. Karma la naani so nagawa ed sikara. At least may paniniwala ka pa rin sa ganyan, Ana, ah. John Agas, si Prissy Lumibaw, o Maskot. Maskotikot. Ay, maskotikot. Akukutikot la ray arum ya issues la ingen, abubukal-bukal ka la. Maglagay ka rin dito, sabihin mo sa amo mo, kay patron mo, "Maglagay kayo doon ng komersyal natin." Pero bakit kung maglalagay ka ba ng komersyal, hindi na tayo magsasalita? Kayo naman. Susuportahan natin lahat, whatever legal and moral. Pero kung issues lang naman ang pag-uusapan natin, huwag na yung personalan. Intindihin nyo yung issue. Huwag kayong dapat makikialam kung wala kayong alam. Manebatan la si Mian tan si Maskot. Tulaya, maskot, maskot. Ay. Akuti-kuti ya amin so salita da, tatay gagimira. Esteban Garcia, hanggang ngayon wala pang ayuda dito sa Karanglaan, kuanto. Saan kaya dinala-dala, idol, kuanto. Bakit? Wala bang binibigay ang barangay? Wala bang binibigay ang DSWD? Wala bang binibigay ang syudad? Ray Martin Espinosa ditan ed Makati, tan aramay arum lan natabon-tabonan, Manong Bino Villanos, Master Sarlo Gonzales, Wing Maramba, Ariel Bandong, Estrella Carmelo, Edgardo Prando, arap-arapan la, idol, so panagbastos dad kinen Konsehal Dada Rina, baing ki met, kuanto. Marites Soriano, aratay dumerengel tayo ditan ed Barangay Pugaro. Manal-alwar ki lambengat ditan, no onsasabi ray sibilao, aratay bagyo, ta piano tayo la makaiwas tayo ed antokaman lan disgrasya tan antokaman lan klasin sakit. Say kuanen Engineer Ramiro Soriano, Sir Orly, atay health center, dapat palageyan da lay balon building, piano ag ira kaskasian so empleyado ta tan pasyente, ta asubok ko lan linmad tan ya nampa-anti-rabies ak, kuanto. Ay, aketket ka met sirin na aso. Say kuanen Noel Mejia, "Good morning, Sir Orly. Mapapatnag ya sayan administrasyon ya paeren so kawayangan, kalayaan na sakey a too, ya say gabay to et transparency and accountability, anto la yay nagagawa ed siudad tayo? Puro pampopolitika tan katurpian, kuanto nen Noel Mejia. Nako. Raya, reaksyon sira raya, ya ibabasa tayo, tatay gagimira. Si Delphin Calma. Say kuanto, "Let us not grow weary or become discouraged in doing good, for at the proper time we will reap if we do not give in." Ay, you will reap what you sow. Yung mga pagtatrato mo sa mga tao na binubully mo sila, ay nako. Ay, wala yan. Hindi yan magtatagal, mga pambubully sa mga tao. Eh, Marcos nga, umaalsa na yung tao, eh, di ba? Umaalsa na ang taong bayan. Say kuanen Rolf Mencias, "Idol, aliwan violence against women and children tan so agawa," kanto. Ay, nako, ah. Si Drake Rakista, "Mag-move on na sila, panay batikos, ata alam nilang magtrabaho na lang sila para sa bayan ng Dagupan, siyudad ng Dagupan." Si Robert Batak, "Good morning ed kinen amigo Ernie Pakistani Llanillo." Happy, happy birthday ed kinen retired Colonel General Policarpio Cayabyab. Enjoy your day, paring Poli. Good morning ed kinen paring Noel Lomboy. Bakit, anong nangyari dito? Bakit walang koneksyon ang wifi natin? Ayun, ha? Sabi dito, no wifi connection. Kaya pala hindi tumutunog itong ano natin. Oh, ang dami na pala nagtitext dito. Pasensya na. Hindi ko kuwan, alam na hindi pala naka-on itong wifi natin dito. Bakit kaya? Hiniram kasi ito kagabi yung cellphone ko. Yun pala, papatayin yung wifi, hindi man lang binalik. So, sorry ah. My apologies dahil ngayon ko lang mabubuksan. Si antoy manepeg ya reaksyon nen Consi Chito Samson, kuanto diay. Nen Consi Chito Samson tan si Councilor Carlos et aliwan gagawaen da ed si Councilor Dada. Kuanto, tam, marakep yan tepet, ha? Marakep yan tepet. Anto kasi so reaksyon mo toy nen Councilor Carlos Rina bilang kapinsan nen Councilor Dada? Ta sanagi ama dan duara ya, tan si Councilor Chito Samson, ta anggapoy arum ed sararatan, kaiba ra tan ed sangguniang panglungsod, ag da labat naidipinsa? Anto kasi? Oh, tan so tetepeten da, anto konoy reaksyon nen Councilor Carlos Rina tan si Councilor Chito Samson. Natan ko labat nabasa kasi raraya, eh? Anggapo lay oras tayo, eh. Pasensia ki la, pinabli mi ran dumerengel. Good morning met ed kinen Don Robert R.P. Mejia, former POSO chief. Ang liit-liit ni Councilor Dada, pero ang takot na takot sila. Dapat palitan ang name ni Councilor Dada. Sabi nito, "Dada Bullet na lang." Naku, small but terrible. Small in size, but big in service. Ramil Balulong. Si Ramil, kung mannunot kayo maong, mga taga-Dagupan, aliwan porky so utek yo, kanto. Si Terry Ferrer. Okay. Talaranan yo la so programa na Karambola. Si Mascot, mangkutikot ka ni arum ya issues ya i-forward mo dia, i-react mo, ha? Ta pantotongtongan tayo. Salamat ed sararatay trolls. Sasalat so ngaran yo, wala may tumisakey. Pigara man eh, ha? Ya nanchat diad samay imbebeneg ya programa tayo, halos lima ra ra. Natan, sananey lamet ya ngaran. Sabi dito, may pahabol, ha? Hindi nila ipagtatanggol si Consi Dada, yung mga pinsan niya, kasi takot sila kay Memabel. Hindi doon, baka takot sila doon sa, alam niyo na. Alam niyo na yan. Hindi baling walang dangal basta may pera. Salamat, salamat ed ontan lan panagantabay yo ed sayan a programa tayo. Salamat ed saratay suporta yo. Salamat ed saratay prayers yo. Diad technical side, Richard Olanday tan si Ka Edwin Inong. Dios ti agngina, Apo, tandaan, say amigo yo, your one and only in the morning. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Orly in the Morning. DWIZ. Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng Bingo Plus. Download Bingo Plus.